Иахьатәи амш хәаԥштә иаҳзануп еиуеиԥшым азҵаарақәа, иааркьаҿны ишәыдызгалоит. Актәи азҵаара ҳахәаԥшуеит. Аԥсны аҳәынҭқарра иаҵанакуа ақыҭақәа афинанстә цхыраара рыҭара, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Ахада иқәҵарала ақыҭақәа зегьы, Аԥсны иҟоу ақыҭақәа зегьы миллион мааҭк ацхыраара, афинанстә цхыраара роуеит. Иахысҳәаар исҭаху абри азҵаара, аамҭа такәы цахьеит, аха ақыҭақәа, қыҭак ада уажәыгьы арзаҳал ҳарымҭаӡац, қыҭак Абгархықә ақыҭоуп арзаҳал аазышьҭыз. Схы нарханы ақыҭақәа рахь, ақыҭақәа хадацәа рахь, араионқәа хадацәа рахь ааԥхьара ҟасҵар сҭахуп, хәыҷык абри аус шәырццакырц, ақыҭақәа, нас арзаҳалқәа ирыҩран иҟоу рформақәа ишышәықәгылоу убри зегьы ақыҭанхамҩатә министрраҿы аинформациа ыҟоуп, ақыҭақәа рҟынӡа инагоуп. Иаарласны абарҭ ақьаадқәа зегьы еиқәыршәаны, акомиссиа иҳақәдыршәарц убри аҩыза аҳәара ҟасҵоит. Уи анаҩс, аҩбатәи азҵаара. Иҳаҩсыз аилатәараҿы иахырԥоу апроектқәа реиҭа рыхәаԥшра иазкуп. Ахԥатәи азҵаара. Аԥсыӡтә ҭыԥқәа рыҿиара, насгьы аԥсыӡтә индустриа аҿиара рзы амаҭәарқәеи амаҭәахәқәеи раахәара азы атендер документациа ахәаԥшра иазкны азҵаара шьҭаҳхуеит. Уи, нас, иааркьаҿны иуҳәозар, иҳаҩсыз акомиссиа аилатәараҿ ҳазхәаԥшыз, ҳаздгылаз апроектқәа, иахьа убырҭ ацхыраараз ирҭаху еиуеиԥшым амаҭәарқәа раахәара рзы атендер рылаҳҳәоит, аамҭагьы иахьарнахыс иалагоит. Аԥшьбатәи азҵаара, ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа аарыхреи арҿиареи рзы атехникатә шьаҭа аԥҵара иазкуп. Иара убыс ақыҭанхамҩатә министрра иҳадыргалоит еиуеиԥшым арзаҳалқәа, ҳахәаԥшуеит, ахәшьарагь аҳҭоит, ҳнапқәагь шьҭаҳхуеит, нас, ҳаздгылоу апроектқәа рзы. Нас ахәбатәи азҵаара, егьырҭ азҵаарақәа ҳәа ахьӡ амоуп, еиуеиԥшым азҵаарақәа ҳрылацәажәоит, досу игәаанагарақәа ҳарзыӡырҩуеит. Абыс ауп иахьатәи ҳамшхәаԥштә шышьақәгылоу.